الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bann frer, bann ser ki ena iman, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, tou eloz, tou merit pou Allah Rabbul Alamin, selwi ki par so permision, selwi ki par so dekre, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn donn nou enn mod de vi parfe. Lislam, se enn relizion, se enn mod de vi. Lislam, se pa zis ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. Lislam, se osi fason de viv, fason nou azir anver nou bann dimoun, fason nou azir anver nou bann madam, nou bann pros, fason nou azir anver nou bann frer ek nou bann ser mouselman. Lavi lor sa dunya la, se enn lavi ki an realite li ranpli avek sertenn bann difikilte. Ena dimoun fer fas problem finans, ena dimoun fer fas problem maladi, ena dimoun pe fer fas problem zanfan, ena dimoun pe fer fas problem dan zot koup, ena dimoun pe fer fas konsernan bann lezot kiksoz ki ena relasion avek dunya. E lor sa dunya la mem, ena sertenn dimoun ki gagn problem dan zot din, ki li swa gagn difikilte pou pratik zot din, oubien pe gagn difikilte par bann latak de shaytan, e sa pe fer zot vinn neglizan konsernan zot ibadat avek Allah subhanahu wa ta'ala. Antan ki enn mizilman, e sa se nou yaqin, ki lavi lor sa later la, se enn lavi efemer. Nou pou viv pandan enn sertenn lepok, answit nou pou kit tou, nou pou ale, nou pou al dan kabar, answit pou ena qiyama, answit Allah Rabbul Alamin, li pou relev tou bann dimoun, answit pou ena le zizman, e answit nou destinasion se kwa? Se swa Jannah, oubien, e nou sers proteksion avek Allah Rabbul Alamin, oubien lanfer. Lislam, an realite, se pa zis axirat. Ena sertenn dimoun finn panse ki li pou viv lor later Allah Rabbul Alamin, swadizan li pe rod zis axirat li. So lavi dunya, kouma dir, li inpe fou pa mal. Li abiy kouma li gagne, li viv kouma li gagne, oubien ena sertenn bann soufi, swadizan, zot kas relasion avek dunya. Me kone, frer, ser ki ena iman, nou din zame finn met difikilte lor nou. Okontrer, enn mizilman, anmemtan ki li pe lager pou so axirat, li fer zefor ki li gagn dunya avek Allah subhanahu wa ta'ala. Dunya li vinn par faver Allah Rabbul Alamin. Dunya li vinn par bann ibadat ki nou pe fer, Allah subhanahu wa ta'ala li vers so bann faver. Me enn mizilman, fode pa ki so lobzektif li vinn dunya, me so lobzektif li bizin vinn axirat. Ena sertin dimoun, kan pe viv lor later Allah subhanahu wa ta'ala, zot lavi li ranpli avek difikilte, lasante, et cetera. Me kone ki par permision Allah Rabbul Alamin, Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan hadith ki trouv dan Sahih Muslim, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan sa hadith la, li pe explik kouma eski enn mizilman, ki bann aksion ki enn mizilman li kapav fer, afin ki li gagn fasilite dan so dunya e anmemtan li gagn fasilite dan so axirat. E sa, an realite, frer, ser ki ena iman, li konsern nou tou. Nou lobzektif, se pa dunya. Nou lobzektif, se pa vinn dimoun pli ris ki ena lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Me dunya, se enn kiksoz ki form parti dan nou lavi. Si nou pena larzan, si nou pena lakaz, nou pena loto, nou pa pou kapav viv lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Enn dimoun pena larzan, li pa pou kapav fer ibadat kouma bizin. Enn dimoun pena transpor, li pa pou kapav al masjid oubien bann leson. Enn dimoun li pena larzan, li pa pou kapav al fer hajj, li pa pou kapav al fer umrah. Enn dimoun pena larzan, li pa pou kapav marye. Enn garson. Me tousala, antan ki enn mizilman, nou bizin konn kadre nou lavi. Fason ki nou viv lor later Allah subhanahu wa ta'ala, nou viz nou dunya, nou gagn nou dunya, nou nasib dan dunya, e anmemtan nou rod nou axirat. Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, frer, ser ki ena iman, li finn toultan konsey nou de bann meyer konsey. Pena enn parol ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li prononse, exsepte se wahi de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa koz par so pasion. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, tou sa ki li koze, se wahi de lapar d'Allah Rabbul Alamin. Alor, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe donn nou bann konsey konsernan nou dunya e konsernan nou axirat, alor sa li montre nou linportans ki enn dimoun li bizin donn axirat e anmemtan linportans ki enn dimoun li bizin donn so lavi dunya. Parski enn realite dan lakel nou pe viv, si enn dimoun gramatin tanto li pe res dan traka, gramatin tanto li pe fer fas difikilte, gramatin tanto li pe bizin, kouma dir, tras par isi, tras par laba, sa pou ena lefe lor so ibada. So konsantrasion dan salat, so bann ibadat nafil ki li pou fer, oubien mem ziska so konfians dan Allah subhanahu wa ta'ala. Ena dimoun ti serye dan din, me kouma gagn difikilte, ou trouv so tawakkul dan Allah subhanahu wa ta'ala koumans diminie. Kouma gagn problem, ou trouv li koumans res lwin avek masjid, li koumans res lwin avek salat. Alor, li inportan pou tou enn sakenn. Pa ve dir kan pe gagn fasilite dan dunya, nou bizin vinn bann dimoun ris. Me fasilite dan dunya, li anglob tou kiksoz. Fason nou viv, enn dimoun li kapav viv avek enn minimum lasom larzan. Enn dimoun li kapav, ve dir pou li, so kontantman, se ki li ena enn sertenn som larzan, ve dir li pe kapav viv, li pe kapav zwenn so de bout lafin di mwa, li pe viv, ve dir li pe viv korek par permision Allah subhanahu wa ta'ala. Ena sertenn dimoun, li pe bizin inpe plis, depan fason ki li pe viv, depan kantite zanfan ki li ena, depan kantite depans ki li ena. Ve dir sak dimoun, so dunya li pou diferan. Ena sertenn dimoun pou kapav viv avek 15 000, ena pou kapav viv avek 10 000, ena pou kapav viv, ena pou bizin viv avek 30 000. Ve dir sak dimoun, li konn so fason ki li pe bizin amenn so lavi. Alor Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li finn konsey nou set kiksoz, kot atraver lakel, par permision Allah subhanahu wa ta'ala, si enn dimoun li met sa an pratik dan so lavi, so bann difikilte ki li pe fer fas lor later Allah subhanahu wa ta'ala, e mem so bann difikilte ki li kapav fer fas dan axirat, sa pou et anleve par Allah Rabbul Alamin. Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, premie kiksoz li dir, "من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, Selwi ki soulaz enn moukmin depi enn traka parmi bann traka de dunya, Allah subhanahu wa ta'ala pou soulaz li depi enn traka parmi bann traka le jour de Qiyama. Selwi ki soulaz so frer mizilman, oubien so ser mizilman, depi enn traka parmi bann traka de dunya, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou soulaz sa dimoun la depi enn traka parmi bann traka le jour de Qiyama. Premie kiksoz, frer ki ena iman, Lislam, li finn ansegn nou pou viv an jamaat. Lislam finn ansegn nou pou viv ant frer. Lislam finn ansegn nou pou ki nou, antan ki mizilman, sakenn li kontan so frer e sakenn li kontan boner de so frer. Demin nou trouv enn frer oubien enn ser dan enn sertenn bann difikilte e nou dan kapasite pou ed sa dimoun la, nou dan kapasite pou ed sa dimoun la, alor nou ed li pou fer Allah subhanahu wa ta'ala plezir. Nou ed li pou fer Allah Rabbul Alamin plezir. Nou pa ed sa dimoun la afin ki demin li osi li kapav vinn ed nou, non. Nou ed li avek lintansion ki nou pe fer Allah subhanahu wa ta'ala plezir. Alor Allah Rabbul Alamin, par sa traka ki nou pe anleve lor sa frer mousalman la, Allah Rabbul Alamin, li anlev enn traka pou nou le jour de Qiyama. E nou kone ki le jour de Qiyama, li pou enn zour difisil, li pou enn zour kot tou insan pou trakase. Li enn zour kot pou al pez nou bann aksion dan balans, bon aksion, move aksion. Se enn zour kot nou pou al rann kont avek Allah Rabbul Alamin. Alor, si enn dimoun, li zis ed so frer enn kout, li zis tir enn traka ki li pe gagn lor dunya, ki li swa finans, ki li swa ninport ki kiksoz ki ena relasion avek dunya, sa frer la pa pe kapav. Li pe trouv li dan linposibilite pou, vedir, fer sa kiksoz la. Alor sa, li pe vinn enn traka lor so latet. Alor, nou ed li lakoz Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, frer, ser ki ena iman, premie kiksoz, nou bizin soulaz nou frer. Nou bizin soulaz nou ser. Lislam, se enn din de partaz. Lislam, se pa enn din ki sakenn li zis get pou li. Mo ramas larzan, mo ena mo lakaz, mo ena mo loto, mo ena mo bann madam, mo ena mo bann zanfan. Alor mo frer ki mo kone fer swalat akote avek mwa, li dan traka, kouma dir, mo pa pe care konsernan so sitiasion, non. Enn mizilman, li care pou so frer. Li ed li dan kapasite ki li kapav. Enn dimoun, par exanp, li pe bizin enn som larzan, oubien enn dimoun, li pe bizin enn som larzan pou fer sertenn bann travay, e ou kone, vedir ou dan kapasite pou ed li, mem pa 100%, me omwin pou soulaz li enn ti bout, alor fer li lakoz Allah subhanahu wa ta'ala. Fer li lakoz Allah Rabbul Alamin, par permision Allah subhanahu wa ta'ala, sa kiksoz ki ou finn fer la sa, gete ki ou finn met dan leker de sa frer la oubien de sa ser la, ou pou trouv so rekonpans le jour de Qiyama kot Allah subhanahu wa ta'ala. E koumsa mem ankor, frer, ser ki ena iman, sa hadith la, li pe ansegn nou ki Lislam, se pa zis aqida, se pa zis manhaj, sa se bann kiksoz ki bien inportan. Sa se bann kiksoz ki bien, bien inportan, definitivman, pena sortir ladan. Me selman Lislam, se osi antred nou frer. Lislam, se osi, vedir, kas sa lavaris ki ena dan nou leker la. Lislam, se osi kas sa lavaris ki ena dan nou leker la, afin ki nou leker pa atase avek sa dunya ki demin nou pe kit la mem. Sa larzan ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou la, li vre, se par nou zefor, se par nou paran so zefor, me se osi par faver Allah subhanahu wa ta'ala. Si Allah Rabbul Alamin pa ti oule, nou pa ti pou gagn sa larzan la. Si Allah subhanahu wa ta'ala pa ti dekrete, nou pa ti pou gagn sa lakaz la, nou pa ti pou gagn sa loto la, nou pa ti pou gagn sa bann faver la. Me Allah subhanahu wa ta'ala finn fer sertenn bann faver lor nou, ki li pa finn fer lor sertenn, alor, proklam faver Allah Rabbul Alamin. Pa vinn bann mizilman ki, kouma dir, pa pe gagn traka so frer, pa pe gagn traka so ser. Pa pe dir ou toulezour, vinn dan masjid, vinn demann, ki problem to ena, et cetera. Non. Me kouma nou kone? Kouma nou kone entel, li dan problem? Entel dan traka. Dan traka, ena boukou kiksoz. Enn dimoun li kapav malad, li pa pe kapav aste bann medikaman ki bizin. Enn dimoun, li pa pe kapav, vedir, sak mwa zwenn le de bout. Enn dimoun, li pa pe kapav fer enn proze ki li mete. Enn dimoun so biznes ena sertin bann problem, e nou, nou dan kapasite pou ed sa dimoun la, alor nou fer li pou fer Allah Rabbul Alamin plezir. Nou lintansion, se fer Allah Subhanahu wa Ta'ala plezir, afin ki nou gagn rekonpans ki Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou. E koumsa mem ankor, sa hadith la an realite, ki li ansegn nou ki kan nou pe rann enn servis sa frer la, se pa pou ki demin nou atann kiksoz an retour, oubien ki demin nou kapav dir, "Mo ti ed entel, azordi li vinn vir ledo avek mwa." Non. Nou fer li pou fer Allah Subhanahu wa Ta'ala plezir. Kantite dimoun, alhamdulillah, li finn ed sertin bann dimoun. Me selman, zot ti pe rod remersiman an retour. Oubien zot finn rod ki demin, kan zot, zot dan problem, sa frer la, li vinn ed zot. Ou finn ed enn frer, li finn resi ariv kot li ti anvi, e demin ou dan problem, e frer la pa finn vinn ed ou, alor, se pa enn problem, parski ou, kan ou ti ed li, se pou fer Allah Subhanahu wa Ta'ala plezir, afin ki nou gagn sa lanlevman de sa traka la le zour de Qiyama. Alor, kone ki meyer enn dimoun, li anlev enn traka dan axirat, meyer enn dimoun, li anlev enn traka dan axirat ki li anlev enn traka dan dunya. Parski dan axirat, frer, ser ki ena iman, pa pou ena personn ki pou kapav ed nou. Pa pou ena ni mama, ni papa, ni zanfan. Pa pou ena personn ki pou kapav pled pou nou, me se zis nou bann aksion ki pou koze sa zour la. Se zis nou bann manm lekor ki pou koze sa zour la. Alor, selwi ki par permision Allah Subhanahu wa Ta'ala, li finn fer enn aksion parey, li finn fer enn aksion parey, avek lintansion pou anlev enn traka dan axirat, alor li pe gagn sa rekonpans la avek Allah Subhanahu wa Ta'ala. E enn intelizan, frer, ser ki ena iman, enn mizilman ki intelizan, se pa enn ki pe viz zis dunya, se enn ki pe viz axirat. Li kone demin, e nou tou ki la pou pas ladan. Pena personn ki pou esape de sa. Al rann kont dan tribinal Allah Rabbul Alamin. Al pez nou bann aksion. Al et kestione konsernan nou bann aksion. Kestione konsernan nou bann parol. Kestione konsernan bann kiksoz ki nou finn fer. Kestione konsernan bann pese ki nou finn komet. Alor, ki li meyer? Meyer ki nou ed enn frer lor dunya afin ki sa demin, Allah Rabbul Alamin, li anpes enn trakasri pou nou le zour de Qiyama. E koumsa mem ankor, Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, deziem aksion ki li pe koze, li dir, "ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, selwi ki fasilit enn personn ki pe gagn difikilte pou akit so det, selwi ki fasilit enn personn ki pe gagn difikilte pou pey so det, Allah Rabbul Alamin, li fasilit sa dimoun la dan dunya e dan axirat. Premie aksion la, ou pe ed enn frer pou anlev enn traka de li, Allah Rabbul Alamin, li anlev enn traka pou le zour de Qiyama. Isi, Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, selwi ki ed enn dimoun ki dan difikilte, enn dimoun ki andete, e sa dimoun la, li pa pe kapav akit de so det. Alor Allah Subhanahu wa Ta'ala, par sa ed ou finn ed sa dimoun la, li fasilit ou dan dunya e anmemtan li fasilit ou dan axirat. Donk, frer, ser ki ena iman, anlev fardo det lor enn frer oubien enn ser mousalman, se enn bonn aksion. Anlev fardo det lor enn frer oubien lor enn ser mousalman, se enn bon aksion. Pa neseser nou al pey det la pou li. Par exanp, enn dimoun, li finn pran larzan avek ou, e kan finn ariv dele 3 mwa, oubien 4 mwa, ninport ki dele ki ou finn mete, sa dimoun la, li dan linkapasite pou pey ou kiksoz. Li dan linkapasite pou pey ou, vedir pou rann ou sa det ki li finn pran la, alor ou kapav fasilit li, premierman, par ki ete? Par fer sa, ou donn li enn pli long dele. Ou kapav fasilit li par donn li enn pli long dele. Oubien ou kapav fasilit li par repas enn parti de sa det la, oubien ou kapav fasilit li par repas sa det la konpletman. Bien, trwa kiksoz. Enn dimoun, li andete anver ou, e kan finn ariv leseans pou vinn ranbours so det, li dan linkapasite lakoz, e enn kes zenwin definitivman, e li pa pe kapav akit so det, alor, ou mazinn hadith de Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ou swa ou donn li enn pli long dele, li korek, dan 6 mwa, oubien ou refas enn parti det la, oubien ou refas sa det la konpletman lor so latet. Par permision Allah subhanahu wa ta'ala, frer ser ki dan iman, Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou ki nou pou gagn, Allah Rabbul Alamin pou fasilite nou dan dunya, e anmemtan li pou fasilite nou dan axirat. Fasilite dan dunya, ou kapav pe trouv li ki, me dir, mo'nn refas det sa dimoun la 10 000 roupi, se 10 000 roupi ki pou marke lor mo kont labank. Me selman Allah Rabbul Alamin, frer ser ki dan iman, li pa enn ki pa onor so promes. Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir ou ki ou pou gagn dunya, vedir ou pou gagn dunya. Se ou tawakkul ki ou bizin ena, se ou konviksion ferm ki ou bizin ena ladan, se lerla ki par permision Allah subhanahu wa ta'ala nou pou trouv sa rezilta la. Ed enn frer mousalman. Ed enn frer mousalman par akit so det oubien par soulaz sa det ki ena lor so latet la. E koumsa mem sa hadith la, li montre nou, frer ser ki dan iman, ki enn dimoun so rises li sakre. Enn mousalman, so rises li sakre, alor, vedir ed li kantite, ed li kantite ki li kapav. E koumsa mem ankor, sa hadith la, sa parti de sa hadith la, li pe montre nou ki azordi nou finn ed nou frer lakoz Allah subhanahu wa ta'ala. Demin, se Allah Rabbul Alamin, se li ki pou ed nou pou sorti depi bann difikilte ki nou pe fer fas dan dunya e bann difikilte ki nou pe fer fas dan axirat. Enn mizilman, frer ser ki dan iman, se enn ki plas so konfians dan Allah Rabbul Alamin. Se pa enn ki so problem se zis larzan. Se pa enn ki so problem se zis dunya. Me enn mousalman, se enn ki so problem se gagn faver Allah Rabbul Alamin. Ou finn ed enn dimoun, ou finn refas det enn dimoun, ou gagn dunya avek Allah subhanahu wa ta'ala. Parey kouma sa dimoun ki pe tir zakat lor so rises. Parey kouma sa dimoun ki pe tir zakat lor so rises, Allah, vedir sa dimoun la, li kapav pe trouv li enn fardo. Ou pe tir 2.5 poursan lor mo rises sak lane. Alor, ou pe tir enn gro som, vedir par sa mo rises pe diminie, non. Par sa, Allah Rabbul Alamin, li pe pirifie ou rises. Par sa, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe pirifie ou rises, e par sa, Allah Rabbul Alamin, li pou ogmant so bann faver lor ou dan dunya. Enn mizilman, frer ser ki dan iman, se enn ki viv avek sa konviksion la. Rises, se Allah Rabbul Alamin ki done. Rises, se Allah subhanahu wa ta'ala ki done. Kantite dimoun pe travay gramatin tanto. Gramatin tanto li travay, travay de, trwa travay, me selman kan ou get li, nou kapav dir enn sou pena dan so pos. Me enn dimoun ki par permision Allah Rabbul Alamin, li tini ferm lor so aqida, li tini ferm lor so din, mem li pe travay enn tipti travay, me selman li pe viv enn lavi erez. Sa larzan ki li pe gagne la, ena barakat ladan. Sa larzan ki li pe gagne la, sa tigit larzan ki li pe gagne la, li pe kapav sibvenir bezwin de so fami, sibvenir bezwin de so bann zanfan, san ki li bizin al rod par isi, al rod par laba. Donk, frer ser ki dan iman, sa ki nou bizin konpran, se ki dunya, li la, me selman, fode pa nou, nou galoup deryer dunya. Dunya li la, rises dunya li la, me selman, fode pa nou res galoup deryer rises dunya. Vedir gramatin tanto pou panse, kouma mo kapav fer kas? Gramatin tanto pou panse, kouma eski mo kapav miltipliye sa milion ki mo ena dan labank la? Gramatin tanto pou panse, me ki nouvo biznes mo kapav deklanse? Se bann kiksoz ki halal. Ou gagn drwa mazine kouma pou expand ou biznes, ou gagn drwa mazine kouma pou devlop ou larzan, afin ki li raport ou plis, me selman fode pa ki sa li vinn ou kiksoz priorite lor later Allah Rabbul Alamin. Se sa kiksoz ki inportan pou nou konpran. Enn mizilman, li gagn, okontrer, enn mousalman, bann mizilman, nou sipoze bann dimoun ki pli ris dan pei kot nou pe viv. Enn mizilman, li sipoze pe gagn faver de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala. Me sa li vinn eksepte kan sa mousalman la, li kit tou dan lame Allah Rabbul Alamin. Kan li konpran ki sa se faver Allah subhanahu wa ta'ala. Kan linn konpran ki sa rises la, se Allah Rabbul Alamin ki donn li, e kan linn konpran ki demin Allah subhanahu wa ta'ala, se limem ki kapav anlev sa rises la de li. Alor, deziem kiksoz, ed ou frer ki ena enn det. Ed ou frer ki ena enn det, par permision Allah subhanahu wa ta'ala, ou gagn ou dunya e anmemtan ou gagn ou axirat. Anmemtan, ou gagn ou axirat. Kone, ena sertin dimoun ki panse ki axirat se enn kiksoz fasil. Pou al debout dan tribinal Allah Rabbul Alamin, pou al rann repons, pou al koz konsernan bann aksion ki li finn fer lor later, se enn kiksoz fasil. Kone, se enn kiksoz difisil. Se enn zour kot lakreasion pou temwagn lafors Allah subhanahu wa ta'ala. Se enn zour kot lakreasion pou temwagn zizman Allah Rabbul Alamin, e se enn zour kot, vedir, tou insan pou per, ki li swa bann profet, ki li swa bann bon dimoun, ki li swa ninport kisannla. Nou konn hadith de Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, avan ki Allah Rabbul Alamin li koumans le zizman, kouma eski sak dimoun li pou al ver Nouh alayhi salam, Mousa alayhi salam, Isa alayhi salam, Ibrahim alayhi salam, e kouma sakenn parmi sa bann profet la pou dir, vedir, zame mo finn trouv Allah Rabbul Alamin ankoler, sa kalite ankoler la, alor, al demann entel, al demann entel pou fer shafa'a, ziska ki zot al kot Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e li pou fer shafa'a avek Allah Rabbul Alamin, pou demann li pou koumans le zizman, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou koumans le zizman. Se pa enn zour fasil, frer, ser ki ena iman. Se pa enn zour fasil. Si bann profet pe trouv sa enn zour difisil, si Ibrahim alayhi salam pe trouv sa enn zour difisil, alor kouma nou, nou lavi ranpli avek mankman, nou lavi ranpli avek pese, kouma eski nou pe trouv sa enn kiksoz fasil? Kouma eski, vedir, nou pa pe rod la, vedir, nou pa pe rod anlev sa bann traka ki nou pou gagne le zour de Qiyama? Ena sertin dimoun finn panse ki se zis so larzan ki pou ed li, non. Kan ou pe depans dan semin Allah subhanahu wa ta'ala, ou pe soulaz ou frer, se lerla ki Allah Rabbul Alamin li pou ed ou. E koumsa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, trwaziem aksion ki li finn donn nou, ki afin ki nou, antan ki mizilman, Allah Rabbul Alamin li ed nou dan nou dunya e dan axirat. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, "ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة." Selwi ki kasiet defo dan mizilman, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou kasiet so defo dan dunya e dan axirat. Selwi ki kasiet defo so frer mousalman, Allah Rabbul Alamin, li kasiet so defo dan dunya e li kasiet so defo dan axirat. Sa ki nou aprann konsernan sa bout la, premierman, frer, ser ki ena iman, se ki enn frer, enn mizilman, li bizin sovgard loner de so frer mousalman. Enn mizilman, li bizin sovgard loner de so frer mousalman. Me selman, ena sertin bann kondision. Premierman, sovgard enn frer mousalman, se enn regleman zeneral. Par exanp, si ou frer pe komet enn pese, se ou devwar pou kasiet so pese. E se ou devwar pou konsey li tan ki ou kapav. Me selman, ena sertin bann ka kot li obligatwar pou devwal pese de sa frer la oubien mankman ki sa frer la ena. Par exanp, demin devan lakour islamik, finn apel ou, finn demann ou konsernan sa dimoun la, ou oblize dir, ou pa gagn drwa dir non la, mo pe kasiet pese mo frer la, non. Ou oblize dir kiksoz ki ena oubien kiksoz ki pena. Dezieman, si enn demann finn vini, enn garson finn avoy demann kot enn tifi, e papa tifi finn demann ou konsernan sa garson la, e ou konn sertin bann defo ki ena, se ou devwar pou devwal defo de sa garson. De la mem fason, papa tifi la vinn ver ou, papa garson la vinn ver ou, vinn demann ou konsernan fami tifi la, e ou konn defo de sa tifi la, se ou devwar pou devwal bann kiksoz ki ou kone. Se ou devwar pou devwal bann kiksoz, se ou devwar pou devwal bann kiksoz ki ou kone. Trwazieman, si pese de sa dimoun la oubien mankman ki sa dimoun la ena, li pe vinn enn fasad lor later Allah Rabbul Alamin. Li pe vinn enn nwizans lor later Allah Subhanahu wa Ta'ala. Li pe vinn enn mwayin kot li pe kre fitna, alor se enn obligasion ki ou devwal pese de sa dimoun la o kler, afin ki bann dimoun, bann lezot dimoun, zot pa et viktim de sa dimoun la. Konpran li la? Afin ki bann lezot dimoun, zot pa et viktim, oubien bann lezot dimoun pa et tronpe par sa dimoun la. Kantite dimoun nou tande, frer, ki ena iman, zot lavi tranpe dan ladrog, zot lavi tranpe dan sertin bann kiksoz haram, zot lavi tranpe dan gambling, me selman zot pas pou bann parezgar. Al avek intel, al pran larzan. Al avek intel, al pran lot larzan. Swadizan pou fer tel travay, swadizan pou fer tel travay. Kan an realite, li pe pran sa larzan la, li pe al droge, oubien li pe pran sa larzan la, li pe al gambling, li pe al fer bann kiksoz ki haram, li pe al zwe. Kan nou finn konn sa realite, nou pe trouv bann dimoun pe sibir sa de lapar de sa dimoun la, alor se nou devwar antan ki mizilman pou devwal pese de sa dimoun la, afin ki bann lezot dimoun zot an sekirite kont so fitna. E koumsa mem, frer, ser ki ena iman, enn mousalman, sa hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir nou, seli ki kasiet pese de so frer, Allah Rabbul Alamin pou kasiet so pese lor dunya e dan axirat. Sa bout hadith la, enn lot leson ki nou kapav tire ankor, se ki an zeneral, enn mizilman, li bizin azir bien anver so frer mousalman. Si li trouve li kapav kasiet so pese, li trouve li kapav konsey li de la meyer fason, alor se so devwar pou fer li. Alor, se so devwar pou fer li. Lot leson ki nou tire ankor, se ki enn mizilman, se pa enn ki al rakont koze de tou kiksoz ki pe deroule. Li finn trouv so frer ena sertin mankman. Li finn trouv so ser ena sertin mankman. Dan plas li pou zwenn dan majlis, dan plas li pou zwenn tou dimoun, e intel pe fer sa, intel pe fer sa. Li dir, kasiet defo de to frer, kasiet defo de to ser, par sa Allah Rabbul Alamin, li pou kasiet ou defo dan dunya e dan axirat. Ki vedir dan dunya? Vedir, nou tou ki la nou fer pese, nou tou ki la nou ena mankman. Nou tou ki la nou bann bashar, nou tou ki la nou bann insan. Pena personn ki pa pe fer pese parmi nou la. Nou tou ki la nou fer pese. Si nou finn kasiet pese enn dimoun, si nou finn kasiet pese enn dimoun, eksepte bann kondision ki nou finn site avan, Allah Rabbul Alamin, li kasiet nou pese lor dunya. Allah Rabbul Alamin, li kasiet nou pese lor dunya, e anmemtan li kasiet sa pese la, vedir le zour de Qiyama. Ki vedir sa? Vedir le zour de Qiyama kapav, sa kestion la pa pou vinn ver noumem. Allah Rabbul Alamin, vedir li pou kasiet sa mankman la de nou par, ki li swa lor dunya, vedir li pou anpes dimoun konn sa mankman ki nou ena la. Li pou anpes dimoun, vedir temwagn sa mankman ki nou ena la. Li pou anpes dimoun koz konsernan sa mankman ki nou ena la. Li pou anpes dimoun, vedir, fann sa mankman ki nou ena la. E Allah subhanahu wa ta'ala, pli inportan ankor, le zour de Qiyama, li pou kasiet sa pese la. Le zour de Qiyama, li pou kasiet sa pese la. E tou mousalman, nou an bezwin de sa, frer, ser ki ena iman. Nou an bezwin ki Allah Rabbul Alamin, li kasiet nou pese le zour de Qiyama. Parski kan, vedir, kan nou pou al debout dan tribinal Allah, se lerla ki nou pou al kone. Se lerla kan nou bann aksion pou pez lor balans, se lerla mem ki nou pou trouve ki bon, ki move. Se mem ki nou pou trouve ki kantite move aksion nou finn fer lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, frer, ser ki ena iman, kasiet defo de nou frer. E sa, li montre nou ankor ki loner d'enn frer oubien d'enn ser mousalman, li sakre. Si enn dimoun, li koz avek 10 dimoun konsernan mankman d'enn dimoun, sak dimoun ki li zwenn, li pou dir intel koumsa, intel koumsa, intel koumsa. Li pe zwe avek loner de sa frer la, li pe zwe avek loner de sa ser la. E tan kapav, frer, ser ki ena iman, protez loner de nou frer. Protez loner de nou ser, par permision Allah Rabbul Alamin, Allah pou ed nou le zour de Qiyama. E koumsa mem ankor, sa hadith la, li montre nou ki res trankil lor so bann erer, pa vedir pa konsey li. Ena de kiksoz. Res trankil lor erer e pa devwal so pese e, vedir res trankil lor so erer. Ena sertin dimoun finn panse ki sa hadith la, vedir nou finn trouv intel finn fer, ena tel mankman, alor nou kasiet so pese, nou pa dir li nanye, non. Nou trouv li fer tel mankman, nou kasiet so pese pou pa dir personn. Me selman, li nou devwar pou al konsey li. Nou devwar pou al konsey li ki sa kiksoz ki li pe fer la, se enn kiksoz ki pe kontradir lalwa Allah e lalwa Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E koumsa mem ankor, Ena sertin dimoun, an pasan, zot servi sa hadith la pou dir ki pa gagn drwa koz konsernan legarman de sertin. Ena sertin dimoun, zot servi sa hadith la, sa parti de sa hadith la, pou dir ki pa gagn drwa koz konsernan legarman de sertin bann dimoun. Kone, frer, ser ki ena iman, nou din se kiksoz ki pli sakre. Nou trouv enn frer pe fer erer dan din, nou al konsey li. Trouv enn frer pe fer erer dan din, nou al konsey li. Me si nou trouv ki sa dimoun la, so erer ki li pe fer, li pe invit ver sa erer la, alor se enn obligasion pou warn konsernan sa erer la. Se enn obligasion pou devwal sa erer la an piblik, afin ki bann dimoun zot pran zot prekosion, parski fitna dan din, li pli dir ki fitna dan dunya. Fitna dan din, li pli dir ki fitna dan dunya. Enn dimoun demin, konsernan dunya, li finn tom dan sertin bann mankman e li finn demann tawba avek Allah subhanahu wa ta'ala. E sa se enn kiksoz ki koni. Kan enn insan li pe fer pese, li kone li pe fer pese. Enn insan, li pe komet enn, vedir li pe komet enn pese o fon de so leker, li kone li pe fer sa mankman la, e demin li kapav demann tawba avek Allah Rabbul Alamin. Me si enn dimoun, frer, ser ki ena iman, li gagn enn sel dout dan so leker, li gagn enn sel dout dan so leker, pou anlev sa dout la, kapav ziska ki li rant dan kabar, kapav li pa, vedir dout la pa finn resi et anleve. Alor se akoz sa mem ki ena diferans ant pese e ena diferans ant legarman ki enn dimoun li pe propaze lor later Allah subhanahu wa ta'ala. E koumsa mem ankor Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Wallahu fi awni al-abdi ma kana al-abdu fi awni akhihi." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, Allah Rabbul Alamin, li kontign vinn an ed a so esklav, osi lontan ki sa esklav la, li res ed so frer, vedir li res rann sa frer la servis. Allah Rabbul Alamin, li vinn an ed a so esklav, osi lontan ki sa esklav la, li res an ed avek so frer. Vedir, tan ki nou pe ed enn dimoun, dan ninport ki fason, ki li swa kote din, ki li swa kote dunya, ki li swa dan ninport ki sitiasion, nou pe ed enn dimoun, nou pe rann enn dimoun enn servis, Allah Rabbul Alamin, li pou ed so esklav. E isi, li pou ed so esklav dan dunya e dan axirat. Li pou ed so esklav dan dunya e dan axirat. Enn frer, li pa pe kapav fer sertin bann travay, e ou ena lexpertiz konsernan tel kiksoz, alor, ou kapav vinn an ed a sa dimoun. De la mem fason, enn frer oubien enn ser pa konn lir Koran, ena mankman konsernan so tajwid, e li vinn ver ou pou sers enn ed avek ou, ansegnman Koran, ansegnman tajwid. Par permision Allah subhanahu wa ta'ala, sa ed li ki ou pe ed li la, Allah Rabbul Alamin, an retour, li pou ed ou lor dunya e dan axirat. An retour, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou ed ou dan dunya oubien dan axirat. Koumsa mem ankor, tan ki nou pe ed nou frer, ki li swa mem finansierman, ki li swa mem finansierman, Allah Rabbul Alamin, li pou ogmant, vedir li pou ed nou dan dunya e li pou ed nou dan axirat. Me selman, frer, ser ki ena iman, parey kouma premie parti hadith ki nou finn site, kan nou pe ed nou frer, oubien nou pe rann servis nou frer, li bizin pou fer Allah Rabbul Alamin plezir. Se pa ki demin nou atann an retour ki dimoun la vinn rann nou servis. Se pa ki demin nou atann an retour ki dimoun la vinn rann nou servis, oubien ki dimoun la vinn proklam, "Entel ti ed mwa, entel, kan mo ti dan dife, ti ed mwa." Non. Vedir, se zis Allah subhanahu wa ta'ala, se zis ant ou, li avek Allah Rabbul Alamin. Se lerla ki pou gagn ed Allah subhanahu wa ta'ala. Kantite mizilman pe ed mousalman, me selman kantite pe fer li pou fer plezir Allah subhanahu wa ta'ala. Kantite pe fer li pou fer plezir Allah Rabbul Alamin. Alor, frer, ser ki ena iman, sa li montre nou linportans lintansion. Linportans sinserite dan bann aksion ki nou pe fer. Tou aksion ki nou pe fer, fer li sinserman pou fer Allah Rabbul Alamin plezir. Tou kiksoz, pe ed enn aveg, vedir travers semin, pe ed ou frer pou sarye so bann sak ki lour, pe ed ou frer konsernan ansegn li enn sertin kiksoz, pe ed ou frer konsernan aste sertin bann medikaman pou li, etsetera, etsetera, etsetera. Vedir, Fer li pou fer Allah Rabbul Alamin plezir. Par permision Allah Subhanahu wa Ta'ala, nou pou vinn parmi bann ki pou gagn sa faver la dan dunya, e nou pou vinn parmi bann ki pou gagn sa faver la dan axirat. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li kontign, li dir, "ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة." Selwi ki pran enn semin pou rod lakonesans, Allah Subhanahu wa Ta'ala fasilit sa dimoun la enn semin ver Jannah. Selwi ki pe pran enn semin pou aprann din Allah Rabbul Alamin, Allah Rabbul Alamin, li fasilit sa dimoun la par enn semin ver Jannah. Sa hadith la, sa parti de sa hadith la, frer e ser ki ena iman, li pe ansegn nou de kiksoz. Lakonesans se enn semin ver Jannah, e lignorans se enn semin ver lanfer. Lakonesans se enn semin ver Jannah, e lignorans se enn semin ver lanfer. Vedir ki nou prefer? E nou tou ki la, nou anvi gagn Jannah avek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pran enn semin pou aprann din Allah Rabbul Alamin. Ki li swa sakrifie nou letan, ki li swa sakrifie nou larzan, ki li swa sakrifie ninport ki kiksoz, me aprann din Allah Subhanahu wa Ta'ala. Par sa, Allah Rabbul Alamin, li pou fasilit nou pou gagn enn semin, li pou fasilit nou pou gagn enn semin dan Jannah. E koumsa mem ankor, sa hadith la pe montre nou, selwi ki pe pran enn semin pou al ver lakonesans. Sa hadith la, li montre nou, frer e ser ki ena iman, se fode pa nou atann konesans la vinn ver nou. Fode pa nou atann konesans la vinn ver nou, se ler la ki pou al aprann, non. Me se a nou pou fer sa zefor la. Se nou ki bizin fer zefor pou aprann din Allah Rabbul Alamin. Se nou ki bizin fer zefor pou marse. Se nou ki bizin fer zefor. Vedir, dan lepok ki nou pe viv, met lesans dan loto, met lesans dan motosiklet, pou vinn masjid pou aprann din Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan nou get lavi de bann salaf, frer e ser ki ena iman, nou get lavi de bann salaf, lakoz enn hadith, lakoz enn hadith, bann la finn vwayaze enn mwa, de mwa, zis pou al pran enn hadith. E vwayaz a lepok de bann salaf, se pa vwayaz azordi ki nou ena dan loto oubien dan avion, aircon, coach, et cetera. Me sete lor samo, dan dezer, soley ki la, kit fami enn mwa, de mwa pou al rod enn hadith, e retourn ver zot landrwa, e fer, e ansegn dimoun sa enn hadith ki zot finn aprann la. Frer e ser ki ena iman, enn konsey, pran li kom enn kiksoz, aprann lavi de bann salaf. Aprann lavi de bann salaf. Par permision Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan ou aprann lavi de bann salaf, ou pou trouv sakrifis ki bann la finn fer pou zot din, e ou pou trouv nou ki kantite nou ankor ba. Sheikh Fawzan rahimahullah, hafizahullah ta'ala, li dir enn parol, li dir, sak fwa ki mo lir lavi de bann salaf, mo gagn onte pou apel momem enn alim. Sheikh Fawzan, kone kisannla? Kone kisannla nou tou? Sheikh Fawzan ki kantite so daraja mont, vedir for de lakonesans. Li dir, kan mo pe lir lavi de bann salaf, mo gagn onte pou apel mwa enn ki ena lakonesans, parski li finn trouv bann la sakrifis ki zot finn fer, kit madam, kit zanfan, vinn aprann din Allah Subhanahu wa Ta'ala. Azordi lakoz, vedir azordi, so travay enn tigit tar, oubien enn ti lapli pe tonbe, vedir, les leson la al koumsa mem, vedir, bliye leson la. Azordi lakoz, vedir, enn ti latet fer mal, pa pou asiz dan leson, pa pou asiz dan koze, vedir, frer e ser ki ena iman, lakonesans se enn kiksoz ki nou an bezwin de sa. Lakonesans se enn kiksoz ki nou an bezwin de sa. E tan ki nou pou aprann par permision Allah Rabbul Alamin, nou pou trouve ki kantite jahil nou ete dan din Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tan ki nou aprann, se lerla ki nou pou trouv nou nivo dan din Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enn dimoun, li kapav panse, vedir, 10 bann ane li finn aprann din, vedir li pena pou asiz dan leson, non. Tan ki ou aprann din Allah Subhanahu wa Ta'ala, se lerla ou pou trouv ki kantite jahil nou jahil dan din Allah Rabbul Alamin. E koumsa mem ankor, kan nou pe sers lakonesans, se enn mwayin pou aprann din ki pir. Se enn mwayin pou aprann akida ki vre, pou mintenir lor sunna e pou anpes bid'a rant dan bann aksion ki nou pe fer, parski nou pe aprann konesans ki, kan nou pe aprann konesans ki otantik. Donk, frer e ser ki ena iman, aprann nou din. Aprann nou din. Azordi, aprann din finn vinn de fason. Finn vinn dan masjid, alhamdulillah. Me ena sertin dimoun, e sa, se parmi bann latak de shaytan. Zot, zot pou pran din zis lor internet. Zot pran din zis lor internet. Lakoz bhai intel koz franse, lakoz bhai intel koz angle, oubien lakoz bhai intel so labiyman inpe arab-arab, me selman li koz angle, me dir li pou profite zis avek angle la li. Profite zis avek angle la li. Parski pou li, me dir, bann la koz angle, zot konpran, zot par isi, par la, me dir, pli top ki zot pena. Non, frer, ser ki ena iman. Din, internet li la pou nou servi li. YouTube li la pou nou servi bann leson ki nou finn rate, me selman fode pa nou vinn kouma bann sertin ki zis lor internet ki pe pran din. Zis lor internet ki li pe pran fatwa, zis lor internet ki li pe swiv, zis lor internet ki li pe fer tel, tel kiksoz. Me si enn dimoun definitivman, li pe res sipa dan enn landrwa ki pena okenn masjid salafi, pena okenn masjid tawhid, e enn difikilte pou li aswar, pou li deplase, sa se enn ka diferan. Me enn dimoun ki pe viv kot enn masjid salafi, enn dimoun ki pe viv dan enn landrwa ki pre avek enn masjid salafi, li kapav roule dan so transpor, vini 10, 15 minit, sa dimoun la, li pena okenn eskiz ki li res asiz lor so YouTube, li res gete san ki li met so prezans dan masjid. Kone ki prezans dan masjid, frer, ser ki ena iman, asiz dan bann majlisul ilm, ena faver de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala. Ena sertin dimoun, pou zot, lakoz nou koz kreol, lakoz nou koz kreol, ve dir, e lot la pe koz angle, se mem zafer la ki pe koze. Zis enn, zis nou, nou pe koze an kreol, li, li pe koze an angle, li, li pou dir, non, mo pran din avek sa bann la, mwa. Mo pran din avek bann, ena sertin apel zot bann, zot salafi zot. Me selman zot salafi internasional. Zot ete? Zot salafi internasional. Parey mwa, enn ti dir mwa, mo pa salafi Al-Huda, mwa. Me mo salafi internasional. Ki li salafi internasional? Li mem mo krwar li pa tro kone. Vedir, swadizan, li pe swiv entel, li pe swiv entel, ziska ki, vedir, dernie ler, li tom dan legarman. Vedir, frer, ser ki ena iman, li inportan. Li inportan pou ki nou aprann nou din. Li inportan pou ki nou kone avek kisannla nou pe pran nou din. Bann lezot frer salafi, vedir internasional, angle, amerikin, lot, lot, nou profite avek zot definitivman, ou pe trouv sertin bann leson, sertin bann parol ki zot pe prononse, li bon. Alhamdulillah, bann salafi, zot koni. Bann salafi internasional, zot koni. Vedir, ou gagn drwa pran avek zot, me selman pa negliz isi. Pa negliz, pa vinn zis bann dimoun ki pou asiz devan YouTube, ou pou asiz enn semenn, de semenn, trwaziem semenn, katriem semenn, fini. Vedir, ou pe get YouTube, ou trouv enn kiksoz lot kote. Ou pe get YouTube, ou pe ekoute, ou pe trouv enn lot kiksoz akote, e ou pou al klike, e kapav, vedir, swa ou pou tom dan haram, swa ou pou al tom dan legarman. E Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li kontign dir, وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله فيمن عنده. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, napena okenn group dimoun ki finn reyni dan enn parmi bann lakaz Allah subhanahu wa ta'ala pou lir liv Allah Rabbul Alamin, pou etidie liv Allah subhanahu wa ta'ala, eksepte ki trankilite desann lor zot, rahmat Allah Rabbul Alamin anglob zot, e bann anz antour zot, e Allah Rabbul Alamin li fer mansion de zot avek bann ki kot li. Sa hadith la, sa bout hadith la, se kontinite de sa kiksoz ki nou ti fek koz konsernan konesans. Konesans, nou pran li dan masjid. Konesans, nou pran li dan masjid. E enn dimoun ki dan so lakaz, kouma sertin bann oulama finn dir, li pa pe rant dan majlis dhikr, eksepte si, par exanp, ou pe swiv leson an direk oubien leson d'enn cheikh ki dan Larabi, et cetera. Sa, li diferan. Parski ou pa pou kapav vwayaze al laba, alor ou pe ekout li, ou pe ekout so leson. Me selman, ou ena mwayin transpor, ou ena kapasite fizik, ou ena kapasite finansier, ou ena tou bann kiksoz ki bizin pou vinn donn ou prezans dan lakaz Allah Rabbul Alamin e ou pa vini. E ou pe atann pou ekout zis lor internet, alor li pa pe rant dan sa hadith la, kot Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou kone ki bann anz, eksepte trankilite desann lor bann dimoun. Nou pe asize la, sakina pe desann lor nou. Bann anz pe antour nou. Bann anz de rahma pe antour nou, e Allah, e pli inportan ankor, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe fer mansion de nou nom a bann ki kot li, vedir a bann anz ki kot li. Bann anz ena diferan grad. Ena sertin bann anz ki zot travay, se sertin bann kiksoz. Ena sertin bann anz, zot travay se pous niaz. Ena sertin bann anz, zot travay se fer lapli tonbe. E koumsa, sak anz ena so grad. Me bann anz ki zot grad pli for, se bann ki pli pre avek Allah subhanahu wa ta'ala, se bann ki koz, vedir ki kot tronn Allah Rabbul Alamin. E Allah subhanahu wa ta'ala, li fer mansion de sakenn parmi nou a bann anz ki kot li. Donk, frer, ser ki ena iman, ki kantite faver, ki kantite valer, nou nom pe et site kot Allah subhanahu wa ta'ala. Nou nom pe et site kot Allah Rabbul Alamin, e definitivman, kan Allah subhanahu wa ta'ala, vedir sakina pe desann lor nou, e bann anz pe antour nou, se faver de lapar d'Allah Rabbul Alamin. Par sa Allah subhanahu wa ta'ala, li pou ed nou ki li swa dan dunya, oubien li pou ed nou ki li swa, e li pou ed nou ki li swa dan axirat. E koumsa, Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li terminn sa hadith la avek, "ومن بطأ به عمله لم يسرع به نسبه." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, selwi ki so aksion finn retard li, selwi ki so aksion finn retard li, so zenealozi napa pou at li, pa pou fer li al pli vit. Leson ki nou tire ladan, frer, ser ki ena iman, se ki nou bizin fer aksion. Nou bizin fer amal, nou bizin fer bann aksion afin ki nou rapros avek Allah Rabbul Alamin. Si nou finn rat enn aksion, se pa nom ki mo ena ki pou fer sa aksion la vinn pli vit. Ena sertin dimoun, zot panse zot dan tel tribi, alor zot siperyer ki lezot. Non. Vedir Lislam, aksion, li pa koumsa. Se pa ou nom, se pa tribi ki ou apartenir, oubien plas kot ou sorti dan Lenn, ki sa ki pou fer ou aksion vinn, vedir ki sa ki pou fer ou fer ou bann aksion, non. Si ou finn rat enn aksion, ou finn rat aksion la. Me selman, fer sa aksion la. Fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala, vedir, kan ou pe fer ibadat Allah Rabbul Alamin, se lerla ki ou pou gagn valer devan Allah subhanahu wa ta'ala. Se pa nom ki ou fami ena, se pa plas kot ou sorti ki sa pou fer ou gagn valer kot Allah Rabbul Alamin. Me se bann kiksoz ki ena, se bann kiksoz ki ena, me selman se pa sa ki pou fer ou gagn valer devan Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, fer aksion, frer, ser ki ena iman. Tan ki enn dimoun li pe fer ibada, tan ki enn dimoun li pe fer aksion, tan ki enn dimoun li pe prese pou fer bon aksion, Allah Rabbul Alamin pou rekonpans li. Allah subhanahu wa ta'ala, li pou rekonpans sa dimoun la, ki li swa lor dunya oubien ki li swa dan axirat. Ou pe trouv ou pe fer fas a sertin bann difikilte. Met an pratik sa bann aksion. Ou pe trouv ou pe fer fas a sertin bann problem, reviz ou lavi. Atansion, ki mem si mo finn prezerv sa bann konsey ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir mwa la, kapav mo finn eswe dan enn parmi bann lobligasion d'Allah Rabbul Alamin. Get nou labiyman, sirtou bann ser. Get nou relasion avek Allah subhanahu wa ta'ala. Get nou relasion avek liv Allah Rabbul Alamin. Get nou relasion avek hadith de Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Get nou relasion ki nou ena ant nou avek bann lezot dimoun. Atansion, ki ena sertin dimoun, kan zot panse zot finn ariv enn sertin stati de lasosiete, vedir zot pli ot ki tou dimoun, vedir zot pe bles leker de zot frer oubien zot ser, non. Ibadat li la nou pou fer. Prekosion nou la nou pou fer. Me sa pa vedir ki mem si nou finn pratik tou sa bann aksion la, nou pa pou gagn difikilte dan dunya. Sa pa vedir ki mem nou finn pratik tou sa bann aksion ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn konsey nou la, ki demin nou pa pou gagn problem dan dunya. Okontrer, si nou pe gagn problem dan dunya, se tes de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala. Pran li koumsa. Mem nou finn fer tou aksion ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir. Finn ed nou frer, vedir, finn ed enn dimoun konsernan so det, finn ed enn dimoun konsernan bann lezot kiksoz, finn rann enn servis dimoun, et cetera, finn kasiet pese de nou frer, me selman nou pe trouve ki nou pe fer fas sertin bann difikilte, alor, pran li kom enn tes de lapar d'Allah Rabbul Alamin. E anmemtan, pran li kom enn lokazion pou reviz nou lavi. Nou gete, atansion, ki ena sertin bann mankman ki nou pe kite par isi, par laba, e sa, li pe vinn enn mwayin ki Allah subhanahu wa ta'ala li teste nou. Donk, frer, ser ki ena iman, sa se hadith de Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sa se sertin bann explikasion sinp ki nou finn kapav dedwir depi sa hadith la. Alor, nou met an pratik sa bann aksion la, afin ki Allah Rabbul Alamin li fasilit nou dan nou dunya, e anmemtan ki Allah subhanahu wa ta'ala li fasilit nou dan axirat. Demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li pardonn nou bann pese, ki Allah Rabbul Alamin li anlev bann difikilte ki nou pe fer fas dan dunya oubien dan axirat, ki Allah subhanahu wa ta'ala li anpes nou tom dan bann fitna de dunya, li anpes nou tom dan bann fitna konsernan nou din, ki Allah subhanahu wa ta'ala li prezerv nou, ki Allah Rabbul Alamin li prezerv nou iman, e ki Allah subhanahu wa ta'ala, parey kouma li finn fer nou zwenn azordi isi, li fer nou zwenn dan Jannatul Firdaus. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.